Tin un kambio òf un diferensia den pensamentu. Banko Sentral kier 18%, òf tenminste esei ta su promé voorstel, e minister kier 25%, hues a dikta 27%. Tòg mi ta sinti, si nos pone sifranan aki banda di otro, minister ta mas serka di e e komersiante ku e konsumidor. Mi lo a preferá tòg pa e lo ta un poko mas serka di e konsumidor, papiando di 18, 25 i 27. No, mi no a skuch'é bisa ku mi ta amigu di e bankonan, pero ya, nos ta un komunidat chikitu, dus nos tin hopi amigu. Pero el a bisa en bèrdat ku el a spera ku ta mas na banda di e konsumidor ku na banda di e komersiantenan, i mi a splik'é ku su interpretashon ta kompletamente no ta korekto. Splik'é ku e lei aki ta un lei ku ta pa e interes di e konsumidor. Si tawata tin e deseo pa protehá e institutonan finansiero, lo mi no a bin ku e lei. Dus esei ta esei ta esei ta neutralisá e argumento por kompleto ku si realmente kier a privilegiá e e e institutonan finansiero, lo mi no a bin ku e lei aki. Anto e ora e lo keda, ban pone manera bisa habrí, ami lo ta leu di e discussion. Pasei tambe e lei aki di 2016 el a kuminsá kana i na final di dia ningun hende no a disidí pa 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 introdusí esaki pasobra e ta un e ta algo difísil, e ta algo kompliká, e ta algo tékniko i bo tin ku bo tin ku balansá tur e interesnan. Dus mi mas splika parlamento tambe ku E no ta un desishon fásil pa tuma, bo mester bo ekspertonan, bo mester buska e balanse den esaki. I mi a splika señor Tevreden esei i mi ta spera ku el a keda satisfecho ku e kontesta. Esaki a tarda si, Minister. Tur estin hendenan a hasi nan mes ku hopi mas debe desde ku e lei aki a kuminsá. E ta mostra na ta mal tijd? No, sigur sigur e no ta mostra na ta mal tijd. Tin hopi kos den nos den nos pais ku bo ta bo ta mehorá as you go. Ta parti di responsabilidat di di ta un gobernante. Bo ta drenta, bo ta wak e kosnan ku no ta bon i bo ta bo ta drecha nan. Aki dos tres aña bo ta bai weta ful e landscape aki a a transformá kompletamente. I ta kosnan ku bo ta bisa, ohalá 20 aña pasá nos tabatin e lei aki por ta awor aki e préstamonan aki ta na 11% òf 10%, pero nan no hasié. Awèl nos a bin, nos a hasié. Dus awor aki nos tin bai monitor e impakto. Meskos ku ku Aruba Fair Trade Authority. Tambe ta ta distortionsnan ku tin den nos merkado. Nos a bin ku Aruba Fair Trade Authority, so nos sa di e problematika i awor aki bo ta wak e impakto positivo di esei. Dus mi ta mi no ta kere ku e ta mòster normal tet.